Die redet viel, ja? Oh. Mein Kopf kaputt. اهلا وسهلا بكم اصدقاء، رجعنا لكم بالحلقة الجديدة الثانية، وياكم الحلقة الثانية من حديقة Botanischer Garten بألمانيا برلين، اسمها Botanischer Garten. حديقة جدا حلوة ولطيفة، واحنا هسه حاليا بالجزء الثاني. اذا تحبون تشوفوا الجزء الاول والقبل اللي انا نزلته بهاي القناة From Inside Germany من داخل المانيا، وبعدين تقدرون تشوفون هاي الحلقة. الله الله الله، شنو هذا الجمال. Guck mal hier die Pflanzen. Ja. اعذروني على التصوير، يمكن هسه مو كلش زين صار لأنه الشمس تعكس. Eigentlich schön, die begrünt sind, oder? الله يحييهم، الله يحييهم يا الحبايب. يلا وين اللايكات، وين الاشتراكات؟ يلا عيني راونا لايكاتكم واشتراكاتكم الحلوة حتى يرجع القناة لنشاطها شلون ما كانت قبل. الله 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 يا زلمة، الله الله الله. طبعا احنا هسه بآسيا، حدائق آسيا. هاي اسمها شجرة الدود. هاي شجرة الكوكاكولا، يطلع منها الكوكاكولا. هذه هاي كل ما عكس الكاميرا بعكس الشمس يطلع هيك الصورة. Ich habe Hunger. Diese Tiere heißen Anuli? Anuli? Ist diese Tiere oder? Ich glaube, die. Ah, diese Anuli. Das ist der. Anulis. Stein, als Forst, als Kletterpflanze, als Liane, geht alles. Entscheidend ist immer, die müssen das mal rumdrehen und sich die Sporen angucken. Hier, das sind die Sporensäcke. Und da können die ganzen. هذا البابا هسه شفتوه اسمه انولي. انولي هنا بالمانيا كل شيء يسمون الحيوانات، الزرع، كل شيء، كل شيء له اسم. Die Mädchen. Ja, die Jungen. Oder Farm. Das ist das in der Gruppe etwa. Also Farn. Was? Gießen? Was meinst du mit Gießen? Weil wir bei den Pflanzen sind. Also du kannst auf jeden Fall, genau, frag doch mal nach und geh erstmal rein und frag dann nach, wo das ist, und dann finden wir uns in das Haus. Vater nicht, mein Vater. صح. Arbeiten. Also wenn wir wahrscheinlich schaffen. Eine Balsamine. Sie kennen ja sicherlich, wie heißt